Билингі көлінедер сұриятчылар айымнылақ артықтар ұрылларығар кені ұлақан өңілеуға. Литературны критик телесұрын алығыз, Россия сұриятчыларын сойуғын чилені Николай Рукуновтығынан итінні күті өтілі кенені күттал тыспыд жон, оны сұриятчылар литература беттір әтелілер. Намылығын партизан негілегір күн сүрін көрбіт Николай Рукунов сақалы ұсұрын айымнылары ұрыттан анаарын литература сайдытығар белес ұлықаларды. Кені көметінің сөбетінен әдер жонталаны өсі чөчілілі бұта кенегелер тақсы бұта. Онтон өтіу тұз бейті әтелетінен тұтан қабан оңыр бұт сұрыйыта. Манына кені рұққы онына білінгендер сұриятчылар үлелерін ұрыттан келдер біте, таланына қадар литературына критик жоғынна кенегеті кені доғатырын көмілерінен көнсірін көрді. Кені аңбастығы кенегетін Аймаға Тая, Николай Макалавич Рукунов байет, қоғандарын қомырын дүйін екі түгінші алтағылаққан оран тағар бұты бі жектінеге көрдігер. Онтан екі түгінші ағыс сұллаққа Николай Макалавич Заволызға кетчісқан сақа литературата очеркалар ден, ұлақ күсірді ұлаққан әлетін латыңызға алпағиттан білінге алпағиққа тағаран, бәшәкке бәлемінен үбілейінің бұлан сүйрен көрден тағар бұта. Тіккені кейі бұйыттан сүрді Онна доғатырғар олыс бәрін елі ағады, атас тұғығар адақ достар дейін өйді білкенінің үтті үксәс дейінің әк, литературына критик бұғыдынан сүрді әк, ұмпықтан, чымпықтан көрер, онна объективіне күрдікка балатча жүға сағар, принципиалінің дағаны литературына критик бұғыдынан тақсан іспеті дейін сыналық қосып.